Apresiable konsiudadanonan, E kaso di detenshon ayera di empleado públiko ku semper a sirbi korektamente ku su tareanan komo mi shofèr durante último añanan, tabata un shòk grandi pa mi persona i pa henter nos gabinete di e momento ku informashon a drenta. Komo Promé Minister, mi a tuma nota di e kaso i di e akusashonnan manera indiká pa Ministerio Públiko i ta den e kuadro ei mi ta aki pa mi por informá komunidat te kaminda ta posibel di e kaso. Mi ta den shòk despues di tuma nota di e akusashonnan komo ku ta trata di akusashonnan hopi serio. Sinembargo, esaki ta hustamente e momento ku mi mester pidi nos komunidat un bes mas pa duna tur espasio na e kadena hudisial pa realisá e investigashon nesesario. Laga mi ta hopi kla, ami fuertemente ta kondená kualkier krímen, espesialmente den e kaso aki kaminda segun Ministerio Públiko posiblemente tin delito seksual envolví. I manera semper mi a bisa, Kada ken mester karga su responsabilidat. Pero, Aruba ta un pais di lei i órden i ami komo Prome Minister i alabes komo hurista ta komprondé hopi bon ku den kasonan di e índole aki mester laga hustisia prevalesé. Esei ta na benefisio di ámbos banda. Segun lei, den algun dia por tin mas informashon ofisial riba desaroyo di e kaso. Pa esaki mi ta referí na vosero di Ministerio Públiko. E situashon aki no ta definí Aruba. Aruba ta un pais fundá riba integridat, riba lei i riba hustisia. I mi ta sigui konfia den hustisia i p'esei mi petishon na un i tur pa ban duna espasio na Ministerio Públiko pa nan hasi nan trabou. Miéntras un kaso ta bou investigashon no por duna komentario i sigur komo Prome Minister mi ta respetá esaki. Den e dianan ku ta bin Lo mi sigui cumpli cu mi responsabilidad pa sigura un transicion di gobierno responsabel y stabil. Esaki ta mi compromiso cu bo, esaki ta mi prioridad y esaki ta loke mi lo bay haci.